여러분 안녕하십니까? Hola a todos. 오늘도 마태복음 제20장 이야기입니다. Hoy también vamos a ver Mateo capítulo 20. 우리가 전 시간에 얘기를 했습니다만 내가 하나님 앞에 일을 하는 사람이 있고 은혜를 입는 Como antes 사람이 ya hemos 있습니다. platicado, hay una persona que delante de Dios tiene que obrar y una persona que recibe la gracia de Dios. 실제로 우리는 전부 다 멸망을 당해야 하고 저주를 받아야 할 Aunque la 사람들입니다. realidad es que nosotros merecemos recibir la maldición y perecer. 아담은 하나님의 말씀과 사단의 음성 두 개 사이에서 사단의 음성을 Adán, 선택했습니다. entre la voz de Dios y la voz de Satanás, prefirió escoger la voz de Satanás. 그러므로 말해 세상에 죄악이 Y por eso 왔고 llegó la muerte, el pecado al mundo 저주가 왔습니다. y la maldición. 그래서 하나님은 우리를 사랑하여 그냥 저주로 멸망시키는 게 아니고 Por eso Dios, por amarnos, no solamente nos dejó morir, 우리에게 기회를 주시는 sino que nos dio una nueva oportunidad. 하나님은 인간에게 기회를 주었습니다. Dios dio la oportunidad al hombre. 네가 전에 아담은 내 말을 듣지 않고 사단의 음성을 들었다. Antes no escuchaba mi voz, sino escuchaba la voz de Satanás. 지금 너는 어떡할래? Entonces, hoy tú, ¿cómo vas a hacer? 노아 홍수 때 하는 말씀하셨습니다. En la inundación de Noé, Dios dijo 내가 세상을 물로 que 심판하겠다. Dios juzgaría a la tierra con el diluvio. 그래서 이제 하나님의 음성은 세상 물로 심판하는 겁니다. La voz de Dios en aquel entonces era que juzgaría el mundo con agua. 근데 이제 하나님 음성 말고 또 다른 하나의 음성이 그들의 마음을 Pero en aquel 사로잡았습니다. entonces, aparte de la voz de Dios, otra voz los tomó a los 그게 hombres. 안 올 거야. No va a pasar, 온다 좀 오고 말 거야. solamente va a llover un poco y ya. 그런 하나님의 음성과 다른 음성이 그들 귀에 Una 들어왔습니다. voz muy distinta al de Dios se escuchaba en los oídos de los hombres. 하나님은 노아 홍수 때에 어떤 사람을 멸망시켰냐 하면 Dios, ¿a qué tipo de personas hizo perecer en aquel entonces? 도둑질하고 Las personas que robaban, 살인하고 las personas que asesinaban, 간음하고 las personas que adulteraban. 악을 행한 사람을 멸망시킨 게 아니고 Él no hizo perecer a las personas que hicieron el mal. 그래서 이제 둘 가운데 선택하는 멸망받은 사람 구원받은 사람을 선택할 때 Cuando tenían que escoger entre perecer o salvarse, 얼마나 선을 행했느냐 얼마나 악이냐 그걸 가지고 선택한 게 아니고 Él no los escogió por la cantidad de bien o mal que hayan hecho, 홍수가 온다는 내 말을 믿었느냐 sino si creen o no en que va a llegar el diluvio, 너희 생각에 주는 사탄의 음성을 받아들였느냐 o escuchan la voz de Satanás. 그걸로 구원받거나 멸망받는 기준을 Dependiendo de 선택했어. eso, Él designó a los que escogería entrar a la 그 arca de 홍수가 Noé. 온다는 하나님의 말씀을 믿은 사람들은 Las personas que escucharon la voz de Dios 방주에 들어가거나 entraron al arca, 방주를 만들거나 construyeron el arca 홍수를 피하는 행동을 y 취했어. reaccionaron de manera evasiva ante el diluvio 그들은 전부 다 하나님 구원했습니다. y los salvó. 그러나 하나님의 말씀을 받아들이지 Sin 아니하고 embargo, los que no escucharon la voz de 또 Dios, 온다고 했는데 aunque escucharon que iba a llegar el diluvio, 왜 홍수가 와? ¿cómo que va a haber un 안 diluvio? 올 거야. Eso no va a suceder. 뭐고 말 거야. Va a llover un poco y terminará. 또 이런 사탄의 음성을 저는 다 Escucharon la 멸망을 voz de 받았어요. Satanás que estaba dentro de ellos, lo cual los llevó a la muerte. 첫사람 아담이 하나님 말씀을 버리고 뱀의 말을 Cuando el 들음으로 primer hombre 멸망을 Adán 받았습니다. abandonó la voz de Dios y escuchó la voz de la serpiente, cayó en pecado. 근데 여러분 그 아담 첫사람 아담이 죄로만 이 세상 죄가 다 우리가 죄의 자손이 된 겁니다. Mediante el pecado del primer hombre Adán, toda la humanidad cayó en el pecado. 여러분 우리는 죄를 지어 죄의 후손 마땅히 멸망을 받아야 하는데 Entonces, por la paga del pecado, todos merecemos morir, 하나님께서 우리에게 다시 한번 기회를 주는 겁니다. pero Dios nos da una nueva oportunidad. 네가 내 생각을 들을래? ¿Tú quieres escuchar mi 말을 voz, 믿을래? 네 생각을 따라 살래? mi voluntad, o quieres vivir siguiendo tu pensamiento? 하나님은 우리 모든 사람에게 다시 한번 그 기회를 줍니다. Dios da esta oportunidad a toda la humanidad. 그래서 그 사람들이 자기 속에 사탄의 음성, 자기 생각을 따라가느냐? Entonces, ¿sigue su propio pensamiento, o la de Satanás, 하나님의 말씀을 o 받아들이는 va a seguir la palabra de Dios? 그걸로 이제 모든 걸 결정해요. Dependiendo de su decisión, todo se decide. 성경을 보면 그게 너무 재미있는 거죠. Lo interesante de esto, 뭐 4장에 사마리아 여자가 나옵니다. en San Juan capítulo 4 aparece una mujer samaritana.
정말 방탕하게 살았습니다. Ella vivió de manera muy libertina. 남편이 전에 5이나 있었다고 했어요. Tuvo 5 maridos antes. 그러나 이 여자 우물가 예수님을 만났어. Y en el pozo se encontró con Jesús. 여자에게 물을 좀 달라고 얘기했어. Y le pidió a Jesús que le diera un poco de su 근데 agua. 여자하고 예수님하고 대화가 진행됐어. En ese momento, esta mujer con Jesús empezaron a dialogar. 예수님이 그 여자에게 무슨 말씀을 하시냐면 ¿Y qué le dijo Jesús a esta mujer? 여자가 도저히 이해할 수 없는 이야기를 하기. Le dijo cosas que ella no podía entender. 처음에 이야기 좀 지나가다가 Al principio, pasando el 그다음에 diálogo, 예수 이런 말씀하셨어요. Jesús le dijo: 이 물을 먹는 자마다 다시 목마르려니와 todo aquel que tome de esta agua volverá a tener sed. 내가 주는 물을 먹는 자 영원히 목마르지 Mas el 아니하리. que bebiere del agua que yo diere, nunca más volverá a 그래서 tener 또 sed, 솟아난 샘물이 되리라. porque se convertirá en agua de vida que emana constantemente. 그런 이야기를 예수님께로부터 들었습니다. Esta palabra escuchó por parte de Jesús. 여자가 생각할 때 Según el punto de vista de la mujer, 이게 무슨 말이 돼? esto es absurdo. 어떻게 한번 물을 마시면 영원히 목이 마르지 않아? ¿Cómo una agua puede hacer que uno ya no tenga más sed? 말도 안 돼. Es absurdo. 그런 물이 어디 있어? ¿Dónde existe ese tipo de agua? 이제 여자 마음에 그런 생각이 떠올랐습니다. Tal vez ese tipo de idea se levantó en ella. 여자가 자기 생에 다 옳다고 믿을 Cuando 때 ella consideraba que todo lo que pensaba era lo correcto, 그 주장을 할 거예요. así debió justificarse. 세상에 물 한 번 마신다 영원히 목마르지 않는 물이 어디 ¿Cómo 있어요? puede existir, Señor, un agua que haga que ya uno pierda la 당신 sed? 낯선 여자에게 농담하지 마세요. No bromee de esa forma. 야, 그랬을 거예요. Así tal vez habría respondido. 똑같은 사건인데 Pero a pesar de ser la misma situación, 네, 니고데모하고 예수님이 también más 대화하는 adelante vemos la historia de Nicodemo con su encuentro con Jesús. 예수님이 니고데모 사람이 거듭나지 않으면 하나님 나라에 볼 수도 없다 그랬어요. Jesús le dijo: el que no naciere de nuevo no podrá ver el reino de los cielos. 니고데모가 자 이해가 안 가는. Nicodemo no podía entenderlo. 그러니까 물어요. 사람 늙으면 어떻게 거듭날 수 있어? Entonces él le pregunta: ¿cómo puede uno nacer de nuevo? 얘들아 날 수 있었나이까? ¿Cómo debo regresar al vientre de mi madre? 예수님이 말씀하셨어요. Jesús le dijo: 육으로 나은 육이고 영으로 나은 el que 영이고. naciere de carne, carne es; el que naciere del espíritu, espíritu es. 떠나야겠다는 것을 기억이지 말라. No consideres vagamente el nacer de nuevo. 아, 그럼 내가 어머니에 태어나 육으로 태어난 거 다 영으로 태어난 걸 얘기하시는 Entonces 거예요. usted no se refiere al nacer de nuevo en la carne, sino en el espíritu. 그게 이제 니고데모 그걸 받아들이는 게 아니라 En vez de aceptar esa palabra en su corazón, 두 번째 하면 어찌 이런 일이 있을 수 있나이까? él pensaba: ¿cómo puede pasar algo así? 니고데모는 자기 생각이 옳다고 Ya que 믿으니까 Nicodemo consideraba que su forma de razonar 예수님 era 말씀 la 자기가 안 correcta, 맞는 거. no podía creer en lo que Jesús le decía. 받아들이지가 않는 No 겁니다. podía aceptarlo. Sin embargo, la mujer 사마리아 samaritana, 여자는 이 물을 먹는 자 다시 목마르니와 내가 주는 물을 먹는 자 영원히 목마르지 아니하리. todo aquel que bebiere de esta agua volverá a tener sed, mas el que bebiere de mi agua nunca más volverá a tener sed. 안 가고 말도 아닌 이야기인데 Si no lo entiende, entonces diría: es absurdo. 이 여자가 뭐라고 말한지 아십니까? Pero ¿saben cómo respondió esta mujer? 이해가 안 가. No puedo entender. 내가 모자라서 이해가 안 가는 거지. Claro, yo no conozco muchas cosas, por eso no entiendo. 말은 맞은 거야. Pero debe ser cierto. 그래 그는 자기 생각에 맞든 안 맞든 예수님 말씀 믿음으로 Por eso, 받아들이기로 sin 했어. importar si era correcto o no, ella decidió aceptar la palabra de Jesús. 내가 뭐라고 말했습니까? ¿Y qué le dijo la mujer? 주여 이런 물을 내게 주사 목마르지도 않고 또 여기 물길로 오지도 않게 하오. Señor, deme de beber de esta agua para que yo no vuelva más a este pozo a recoger del agua. 그래 여자는 자기가 이해 안 가지만 예수님 말씀이 오래 그걸 받아들였고 Aunque ella no podía entender lo que le decía Jesús, ella aceptó su palabra. 니고데모는 자기가 이해하는 범위 안에서 이해되지 않으면 받아들이지 않았습니다. Sin embargo, Nicodemo, como no entendió, no lo aceptó. 그러니까 하나님은 계속해서 우리에게 묻기를 Por eso Jesús pregunta a cada momento: 옛날에 아담은 하나님의 말씀을 버리고 자기 속에 넣어주는 사탄의 음성을 받아들였다. Adán, desechando la voz de Dios, aceptó la voz de Satanás en su corazón. 그리고 하나님은 노아 홍수 때 사람들에게 얘기했다. Y después Dios dijo: 자, 너희들이 내 말을 받아들일래? 너 속에는 생각을 en la 받아들일래? época de Noé, Dios preguntó: ¿van a aceptar mi voz o la voz de Satanás? O su 하나님 말씀에 pensamiento. 니네가 세상을 물로 심판하겠다고 말씀하셨어. Porque Dios dijo que iba a juzgar la tierra con agua. 자, 이제 그러면은 이제 그 다음에 사탄은 마음속에 아니야 심판 안 할 거야. 비가 오다 말 거야. 무슨 비가 와 안 올 거야. Y Satanás 그런 puso en ellos 생각을 했어. pensamientos tales como: no, no va a llover, solo va a llover un poco y ya, no va a haber ningún 노아 홍수 diluvio. 당시에 이미 아담이
사단의 음성을 들음으로 타락하니까 저주를 받아야 하는데 다시 한번 El 기회를 hombre que originalmente por culpa de Adán cayó en la maldición y merece morir, recibía una nueva oportunidad. 나는 세상을 물로 심판한다고 말한다. Dios le decía que va a juzgar la tierra con agua. 그리고 너희들 마음에 일어난 생각들은 사단이 비가 안 온다고 생각이 Pero 들고. Satanás les dice que no va a llover, no va a haber diluvio. 자, 너희들이 내 말을 믿을래? 너희 생각을 Entonces ustedes 믿을래? aceptarán mi voz o escucharán su pensamiento. 하나님 노아 홍수 당시에 사람들의 선택할 권한을 줬어요. Entonces les dio la oportunidad de escoger a las personas que existían en la época de 그 Noé. 8식구는 하나님의 말씀을 선택했어. Claro, Noé y su familia aceptó esta palabra. 어떤 사람들 하나님의 말씀을 자기 생각을 Pero el 믿었어. resto de la humanidad aceptó sus propios pensamientos 전부 다 멸망을 당했어. y por eso perecieron. 여러분 하나님이 오늘 우리에게도 정말 기회를 주셨습니다. El día de hoy Dios también nos permite de su oportunidad. 아담은 하나님의 말씀 버리고 사탄의 음성을 들었어. Adán decidió desechar la voz de Dios y aceptar la voz de Satanás. 홍수 때 그 당시 사람들도 하나님의 말씀을 버리고 사탄의 음성을 들어서 저 멸망과 저주를 받았어. También en la época de Noé muchos aceptaron la voz de Satanás y por eso perecieron. 자 이제 오늘 너는 내 말을 들을래? 너희 생각을 따를래? 하나님 말씀하시고. Entonces Dios nos dice, hoy tú quieres escuchar mi voz o la voz de Satanás. 성경은 전부 하나님이 그렇게 우리에게 다가오셨어요. En todas las partes de la Biblia, Dios de ese modo se acerca con nosotros. 요한복음 5장에서 En San Juan 5, 그래서 베드로서 연못가에 38년 된 병자를 en 만났어요. el estanque de Bethesda, se encuentra con el paralítico de 38 años. 예수님이 그 병자에게 얘기했어요. Y Jesús le dice a aquel paralítico, 일어나 내 자리를 들고 가라. levántate, toma tu lecho y anda. 병자가 예수님의 음성을 들었어. Esta persona escuchó su voz. 일어나 자리를 들고 걸어가라고 말씀하셨어요. Jesús le decía, levántate, toma tu lecho y 근데 anda. 자기가 알고 있는 경험, 자기 지식, 자기 Su 생각으로는 experiencia, su conocimiento, su pensamiento, 나는 병이 된 38년 le decía, 됐어. no, yo tengo enfermedad de 38 años. 너무 중해졌어. Estoy empeorando. 이제 난 못 걸어. Yo no voy a poder caminar. 이 생각을 받아들일래? 예수님 말씀을 받아. Entonces, ¿va a aceptar su pensamiento o la palabra de Jesús? 여러분 이 38년 된 병자는 Entonces el paralítico de 38 años 자기가 도저히 일어나 걸어갈 수 없는 걸 알아요. sabía que no podía caminar más. 그런 경험을 가지고 있어요. Sabía eso, conocía muy bien eso. 나는 걸 알아요. Sabe muy bien eso. 너한테 들어가면 발버둥 쳐도 안 움직여져. Porque antes había intentado con todo su esfuerzo entrar al estanque y no 이제 pudo. 자기가 알고 있는 지식, 자기가 아는 경험 그걸 믿느냐 예수님 말씀을 믿느냐 하나님은 그에게 그런 Entonces, 기회를 ¿va a 줬어요. confiar en su conocimiento o su experiencia o va a aceptar la palabra de Jesús? 만일에 38년 된 En el 병자가 caso de que el paralítico de 38 años, 영과 주관을 믿었다면 si hubiera aceptado su pensamiento, 선생님 죄송한 저는 못 걸어가요. habría respondido, Señor, no puedo. 다리가 말랐고요. No puedo caminar, están muy delgadas mis piernas. 38년 동안 병이 Durante 38 años he estado con esta enfermedad. 저는 또 해보려고 많이 애를 Me he 썼어요. esforzado durante todo ese tiempo por 근데 안 caminar, 돼요. pero no puedo. 내가 걸어가면 얼마나 좋겠습니까? ¿Cuán bueno sería para mí 안 caminar? 됩니다. No se puede. 그렇게 생각 누워 Así 있었을 hubiera 거예요. seguido recostado en ese mismo lugar. 그 병자는 자기 속에 안 된다는 분명히 알지만 Pero este hombre, sabiendo muy bien en su corazón que no podía caminar, 그 아는 자기 생각을 버리고 desechando su pensamiento, 하나님의 말씀을 받은 aceptó la palabra de Dios. 그 병이 일어나 자리를 들고 걸어가고 Entonces se levantó, tomó su lecho 복된 인생을 살 수가 있었던 y 것이죠. vivió una vida bendita de verdad. 하나님은 계속해서 우리들에게 그런 기회를 한 번씩 주십니다. Dios en todo momento nos da esas oportunidades. 여러분 여러분에게도 하나님 그런 기회를 Dios 주십니다. también a ustedes les permite aquella 자, oportunidad. 내가 성경에 기록된 이 말씀을 너에게 줬다. Yo te di esta palabra que está escrito en la Biblia. 내가 성경에 기록한 이 내 말을 믿을래? ¿Tú quieres creer en la palabra que yo te doy en la Biblia? 생각을 믿을래? ¿O quieres confiar en tu pensamiento? 하나님은 그걸로 모든 것을 결정하시고 Dios decide todas las cosas con eso. 모든 것이 그걸로 결정돼요. Con eso las cosas se deciden. 그래서 여러분 우리가 하나님 믿는 믿음을 갖기 위해서는 Pero en la gran mayor parte del tiempo nosotros para creer en Dios 내가 나를 믿는 그 마음을 불신해야 하는 것이다. tenemos que negarnos de nuestro propio corazón. 그러니까 내가 내 자신을 믿었고 Nosotros confiamos siempre en nosotros. 내 생각이 옳은 줄 알았는데 Siempre pensamos que nuestro pensamiento era 이제 lo 우리가 correcto. 우리 자신을 불신하는 일을 해야 하는 것이다. Debemos practicar el negarnos a nosotros mismos. 내가 내 생각이 옳다고 생각하면 Si yo pienso que mi pensamiento es el correcto, 정말 우리는 자꾸 내 생각을 믿게 되는 seguimos 것입니다. constantemente confiando en nuestro 그래서 pensamiento. 여러분 우리는 잘 알아야 합니다. Por eso debemos saber muy bien. 한 분은 제 손녀가 있습니다. Yo tengo una nieta, 나이가 이제
9살입니다. Ahora tiene 9 años. 어느 날 손녀가 나한테 얘기했어요. Y me dijo una vez, 할아버지, 아빠가 대구에서 태어나셨죠? abuelo, mi padre nació en Daegu, ¿verdad? 너 아빠 대구에서 태어나. Sí, es cierto, tu papá nació en Daegu. 할아버지 참 똑똑하지요. Abuelo, soy muy inteligente, ¿verdad? 제가 웃었어요. Yo me reí 그리고 제가 손녀한테 얘기했어요. y le contesté, 선영아, Señor, 할아버지가 물어볼게. te voy a preguntar unas cosas. 엄마는 어디서 태어났는지 아니? ¿Sabes dónde nació tu madre? 대구요. En Daegu. 고모는 ¿Y tu tía? 대구요. En Daegu. 할머니는 ¿Y tu abuela? 대구요. En Daegu. 아니야. No es cierto. 고모는 서울에서 태어났어. Tu tía nació en Seúl. 할머니는 천안에서 태어났어. Tu abuela nació en Cheonan. 너 엄마는 브라질에서 태어났어. Y tu madre nació en Brasil. 네가 다 맞는 게 아니었어. No es cierto que tú sabes todo. 아빠가 대구 태어났다고 해서 똑똑하다고 하면 안 돼. No puedes decir que eres inteligente porque tu papá nació en Daegu. 아빠가 대구에서 태어난 건 하나는 알았어. Claro, tú sabías esto. 아는 거 하나 있지만 모르는 것도 더 많아. Aunque tú sabes una cosa, hay muchas cosas que tú no 그래서 conoces. 쉽게 똑똑하다고 생각하면 Por 안 돼. eso no consideres fácilmente que tú eres 제가 그런 inteligente. 이야기를 했습니다. Yo le comenté sobre esto. 어린 아이들은 누구나 그렇게 생각합니다. Cualquier niño puede pensar de este modo. 경험하면서 내가 똑똑하지 Aprendiendo 않구나. algunas cosas, se da cuenta que no es inteligente de 잘 verdad. 들어보세요. Pongan atención en esta parte. 사람들은 다 자기가 잘났다고 Todas las 생각해요. personas se consideran buenas y capaces. 언제까지 그렇게 생각하지 않아요? ¿Saben hasta cuándo llega a pensar así? 자기보다 더 잘난 사람을 만났다. Hasta que se encuentran con alguien mejor que él o ella. 사람은 자기가 참 똑똑하다고 지혜롭다고 생각해요. Las personas piensan que son inteligentes. 언제까지? ¿Hasta cuándo? 자기보다 진짜 지혜로운 사람 Hasta 만나고 que se 있으니까. encuentran con personas más inteligentes que ellas. 근데 여러분 우리가 예수님과 대화를 해보면 Por eso cuando nosotros dialogamos con Jesús, 내가 알고 있는 것이나 지혜로운 거 이게 아무것도 nos damos 아닌 걸 cuenta de 느끼는 que todo lo que sentimos y nuestra sabiduría e inteligencia no es 근데 nada. 예수님의 말씀 앞에서 Por eso delante de Jesús, 점점 내가 내 자신을 보면은 cuando nos vemos, nos reflejamos. 예수님이 어떻게 저런 지혜를 가지고 계시지? ¿Cómo es que Él puede tener tanta sabiduría? 능력을 가지고 계시네. ¿Por qué tiene tan gran poder? 말 모르는 게 너무 많고 Son tantas cosas que no 난 conozco. 바보구나. Soy un tonto. 그러면서 이제 내가 자꾸 내가 틀린 걸 알고 내가 잘못된 걸 알고 내가 정말 Y de ese modo 무지한 걸 descubriendo que 알면 desconozco muchas cosas, que soy ignorante en tantas cosas. 이제 그런 일들을 할 때 내 결정을 믿는 마음이 점점 Cada vez 줄어들기 que 시작해요. tengo que tomar una decisión, mi autoconfianza va reduciendo. 그래서 하나님은 우리로 하여금 우리의 결정을 버리고 하나님의 말씀을 따르도록 하기 위하여 Y para hacernos seguir la voluntad de Dios, 우리로 하여금 실수하게 en cada 하고 momento Dios nos permite fracasar, 하게 하고 cometer errores, 범죄하게 하고 caer en delitos, 망하게 하는 en el fracaso. 그러니까 한번 망해도 이번에 실수했지 난 잘한 사람이야. Cuando fracasamos una vez decimos, cometí un error, pero puedo seguir haciendo bien. 그런 사람들은 자기 생각을 따라갈 수 있는 가능성이 Ese 많기 tipo de 때문에 persona tiene mucha tendencia a seguir viviendo de ese 그런 modo. 사람은 하나님의 말씀을 따르기는 굉장히 Es por eso 어려운 que es 겁니다. tan difícil seguir la palabra de Dios para esas 그래서 personas. 하나님 우리 인생 속에 인간을 계속 실패를 할 수 있는 기회를 자꾸 Es 주시고 por eso que Dios permite constantemente oportunidades para 할 수 fracasar. 있는 기회를 주고 Les da la oportunidad de fracasar, 이 들고 de enfermar. 어려운 일들을 하나님은 우리들에게 허락하시는 거예요. Nos permite dificultades por eso. 그래서 아무 생각 없이 그냥 사는 사람들은 Aunque 모르지만 las personas que no piensan con profundidad no se dan 내가 좀 더 cuenta. 생각을 해보고 살면 Cuando uno medita con profundidad, 나를 믿었던 것이 얼마나 어리석은지 descubre cuán insignificante es la autoconfianza. 나를 믿고 내 생각 따라 행하니 얼마나 잘못된 걸 정확하게 알게 Se 돼. da cuenta cuán equivocado estaba en confiar tanto en sí mismo. 내가 좋은 생각이 떠올랐다 손 치더라도 Aunque tal vez surja en él una buena 내 voluntad, 생각 잘못될 수 있어. pero puede estar mal. 틀릴 수 있어. Yo puedo equivocarme. 내 생각 실수할 수 있어. Yo puedo cometer errores. 자기를 불신하는 그런 마음을 갖게 되는 거죠. Puede tener un corazón que admite sus errores. 저는 한때 제가 교도소에서 Durante un 제소자들에게 tiempo 성경을 yo iba a las prisiones y tenía la oportunidad de compartir el evangelio con los 그래서 prisioneros. 제가 교도소 한 1년쯤 내가 가서 Cuando 성경 cumplí un 공부했을 때 año de haber hecho estudio bíblico en las prisiones, 교도소에 있는 제소자들에게서
세상 사람 다른 걸 제가 자꾸 Pude 느끼게. notar una diferencia entre las personas que se encontraban en prisión y los que estaban fuera. 그 나중에 제가 한 1년쯤 다닌 뒤에 뭘 Después de 느꼈냐면 un año de visitas, me di cuenta 교도소에는 아무나 들어오는 것이 아니구나. que no cualquiera entra a la prisión. 그럼 악하다고 다 교도소 들어오는 거 No 아닙니까? porque sea vil entra a la prisión. 그때 다 교도소 들어오는 게 아닙니다. Tampoco porque haya cometido errores. 뭐 악한 사람과 잘못된 사람 누가 들어옵니까? ¿Saben qué tipo de persona ingresa a prisión? 그럼 재밌는 것은 Lo más divertido es 교도소 오는 사람 특성이 que las 하나 있어요. personas que van a prisión tienen una característica muy peculiar. 자기를 철두철미하게 믿는 사람. Son personas que confían ciegamente en sí 난 mismos. 이래도 안 잡힐 거야. Aunque yo haga esto, no me van a descubrir. 이런 죄를 지도 괜찮을 거야. Aunque cometa este delito, no me van a atrapar. 그래도 나는 머리가 좋으니 괜찮을. 그런 사람들이 대부분 Por más que yo 교도소 cometa este crimen, no me van a atrapar fácilmente porque soy inteligente. 그렇지 않는 사람도 있을 수. Claro, hay personas que no son así. 사람들이 많이 와 있는 걸. Pero en general existen muchas personas como esas en prisión. 여러분들을 약간 관용해서 여러분을 채점하면 Si ustedes se califican de manera muy positiva, 여러분 잘못한 게 있지만 aunque ustedes cometan errores, 정도 las cosas que han cometido mal lo ocultan y lo 사랑해서 pasan, 막 탑을 세우고 pero las cosas buenas lo exaltan. 여러분도 모사에 점점 더 잘한 사람의 자신을 믿는 Y 사람이 sin 됩니다. darse cuenta, se convierten en personas que cada vez más y más confían en ustedes mismos. 그런 여러분의 자신을 믿는 마음을 가지고 예수님의 말씀과 부딪힙니다. Y por eso, con su autoconfianza, llegan a chocar con la palabra de Dios. 그때는 여러분 자신을 믿기 때문에 Como confía en sí mismo, 예수님보다 여러분 생각이 옳다고 empiezan a 생각합니다. considerar que su forma de pensar es correcta más que la de Jesús. 베드로 네가 다굴지 나를 3번 Cuando 부인하는 Jesús le dijo a Pedro que lo negaría 3 veces antes de que el gallo cante, 베드로가 뭐라 했습니까? Pedro que dijo, 내가 주한께 죽을 때 주를 부인하지 않겠나? aunque tenga que morir, yo no lo voy a negar. 자기를 믿는 사람 입에서 나오는 Esto 소리. es una respuesta que sale de una persona que confía en sí mismo. 베드로는 예수를 3번 Y 부인하는 así termina Pedro negando 3 veces a Jesús. 자기가 믿은 거 자기는 믿은 얼마나 어리석고 헛된 걸 그때 비로소 Descubre 깨닫게 cuán 되죠. absurdo e insignificante es confiar en sí mismo. 그러나 아직까지도 자기가 옳다고 생각하고 자기가 정직하다고 생각, 자기가 바르다고 생각하는 사람들이 Aún 있어요. así existen personas que se consideran sinceras, honestas y 그 capaces. 사람들은 포도원에 들어왔는데 Estas personas entraron a la viña, 우리 일 잘하니까 우리 오라 그런 거야. nos llamaron porque somos buenos trabajadores. 우리 일을 잘하는 사람이야. Somos buenos obreros. 그렇게 하는 겁니다. Así piensan. 실제로 이런 포도원 주인은 누굴 불렀습니까? La verdad es que el dueño de la viña, ¿quiénes llamó? 어떤 사람들, Los que estaban desocupados. 노는 Las 사람들, personas que no tenían que hacer. 병신들 Los enfermos. 데려다 놨는데 A esos llamó. 난 그래도 병신이지만 그래도 잘난 Pero 병신. ¿saben cómo piensan? Aunque soy enfermo, soy un buen enfermo. 악하지만 그래도 착한 일 많이 한 악한. Soy una persona malvada, pero he hecho cosas buenas. 그래서 여러분들은 자기를 믿는 마음을 자꾸 세우면 Cuando cada vez más y más levantan su autoconfianza, 여러분 마음 안에 여러분이 커집니다. ustedes se vuelven muy grandes en sus corazones. 여러분 마음이 여러분이 커지면은 Cuando ustedes se vuelven muy grandes en sus corazones, 실제로 여러분 100점밖에 안 되는 사람인데 aunque son personas de nivel 100, 내 마음 안에 나는 1000점이 되고 en sus 만점이 corazones se 됩니다. convierten en personas de 1000 o nivel de 10,000. 여러분 어느 때는 얼마나 많이 컸냐면 Entonces, ¿cuán grandes eran ustedes en sus corazones? 예수님보다 더 커집니다. Ustedes terminan convirtiéndose en personas 어디서? más grandes que Jesús. 여러분 마음 안에. En sus corazones. 그러면 여러분들이 예수님의 말씀을 따르는 것보다 Entonces ustedes, en vez de seguir la palabra de 여러분 Jesús, 생각을 따라가려고 하는 사람이 돼버립니다. se convierten en personas que siguen sus pensamientos. 참 많은 사람 예수님 생각보다 자기 생각 옳다고 En el 생각. mundo hay muchas personas que se consideran más correctos que 나는 Jesús 예수님 말씀보다 자기 생각을 y 선택합니다. deciden escoger su propia decisión en vez de 그것이 Jesús. 나를 높이고 나를 세우는 데서 일어나지는 Ese corazón se levanta de una persona que se levanta a sí 여러분 mismo. 그게 얼마나 중요하냐면 Cuán importante es saber esta parte. 아담이 하나님 말씀 버리고 사탄의 음성대로 Del mismo modo como cuando Adán desobedeció la voz de Dios y aceptó la voz de Satanás, 멸망을 받아야 그런 사람들입니다. así entró la muerte al mundo. 하나님 우리에게 다시 한번 기회를 주는 겁니다. Son personas que merecen la muerte. 네가 이때 네 생각을 따를래 하나님의 말씀을 Entonces tú quieres seguir la palabra de Dios o tu pensamiento. 38년 된 병자는 자기 속에 자기는
도저히 걸어갈 수 없다는 걸 알았어. El paralítico de 38 años sabía que no podía caminar más. 일어나 자리를 들고 걸어가라고 말했어. Pero Jesús le dijo, toma tu lecho y anda. 이제 38년 된 명령 자기 속에 나는 못 걸어가면 내 생각을 따르느냐. En su pensamiento decía, no voy a poder caminar. Entonces iba a aceptar su pensamiento o la palabra de Jesús. Dependiendo de eso se decidía su 그 destino. 병자는 자기를 Pero 불신했어. de manera asombrosa, él se negó a sí mismo. 경험이나 자기 지식이나 자기 알고 있는 불신했어. Su conocimiento, su pensamiento, su experiencia lo negó. 그 자기 속에서 이야기를 합니다. Y dijo en su corazón, 나 못 걸어가잖아. tú no puedes caminar. 어떻게 걸어가? ¿Cómo vas a caminar? 38년 된 병자야. Y el paralítico de 38 años dice también, 시끄러. cállate, 입 다물어. cierra la boca. 나 네 말 안 들어. Yo no te voy a escuchar más. 내가 지금까지 수십 년도 네 말만 들어. 결론이 이 모양이야. Durante años he escuchado tu voz y sigo igual. 나 이번에도 내가 네 말 들으란 말이야. ¿Y quieres que hoy también escuche tu voz? 그 입 다물어. Cállate, no quiero 내 escucharte. 지금까지 내 네 말 듣다 망했어. Por escucharte yo sigo así fracasado. 내 소리는 내 말 안 듣고 예수님 말씀 Hoy 들을 voy a negarme a mí mismo y voy a escuchar la voz de Jesús. 야, 네 날 보고 걸어가지 말라고 하잖아. Tú me dices que no camine. 나 너 말 안 들어. No te voy a escuchar más. 지금 안 들으면 다시 걸을 Si 기회 hoy no 없을지 몰라. aprovecho esta oportunidad, yo tal vez no tenga otro día la 저 oportunidad de 예수님의 caminar. 말씀 받아들일. Yo voy a escuchar la voz de Jesús. 38년 된 병자가 Y el paralítico de 38 años, 자기 생각을 버리고 negando su pensamiento, 예수님의 말씀을 받아들였어. aceptó la palabra de Jesús. 성경 그걸 이야기하고 있어. En la Biblia nos dice eso. 눈먼 소경이 눈을 La 뜨는 mujer que recogía agua del pozo 문둥병자가 나을 때 o el paralítico de 38 años, 전부 다 주님은 그냥 복을 주시는 게 아니에요. ellos no recibieron así nada más la bendición. 기회를 한번 줍니다. Dios les da la oportunidad 네 antes. 생각을 따를래 하나님의 말씀을 ¿Vas a seguir tu pensamiento o vas a aceptar la palabra de Dios? 생각을 믿을래 하나님 말씀을 믿어. ¿Vas a creer en tu pensamiento o en la palabra de Dios? 그런 기회를 우리에게 한번. Dios nos da este tipo de oportunidades ciertas veces, 근데 오늘날 일생에 한번 그 좋은 기회를 pero un día esa oportunidad tan valiosa, 어리석게도 주의 말씀을 저버리고 자기 생각을 따라 muchas personas desechan esa oportunidad y aceptan su propio pensamiento 그러다가 여러분 영원한 멸망으로 가는 사람들 얼마나 많은지 뭐. y no saben cuántas personas de ese modo se dirigen hacia la muerte. 하나님은 그냥 여러분을 죄를 지었고 죄의 후손이라서 멸망시키려고 하지 않습니다. Dios no desea hacerlos perecer por el pecado. 여러분에게 다시 한번 기회를 주시는 것입니다. Dios quiere darles una nueva oportunidad. 예수님의 십자가를 믿을래 네 Entonces, ¿quieres creer en Cristo en la cruz o en tu pensamiento? 네 죄가 다 사해졌다는 그 말씀을 믿을래 너 ¿O 자신을. quieres creer en la palabra que limpió tus pecados o creer en tu pensamiento? 보라 세상 죄를 지원한 하나님의 어린 양이로다 그 말씀을 믿을래 네 생각을 믿. ¿Quieres creer en el Cordero de Dios que quitó tu pecado o en tu pensamiento? 사랑하는 여러분, Les digo a todos ustedes 하나님 여러분에게 다시 한번 기회를 que 주십니다. Dios les da una nueva oportunidad. 우리 조상 아담은 Nuestro antecesor Adán 하나님 말씀을 버리고 자기 생각을 따라갔습니다. desechó la voz de Dios y siguió su pensamiento. Y por eso llegó la maldición al mundo. 우리는 우리 생각을 버리고 하나님의 말씀을 받아들이는 Espero 여러분 que 되시기를 ustedes puedan negar su pensamiento y acepten la palabra de Dios. 감사합니다. Gracias.